Assalamualaikum, hai guys, welcome back to my channel. Ketemu lagi dapat diskusi sana. Ya, jadi di video kali ini aku bakal bahas squishy collection tinggi deh guys. Ini squishy-nya, ini ada squishy teman aku gitu, satu sebenarnya dua tapi kayak di luar gitu guys, ada di kotak sini. So daripada lama, let's get started. Oh iya guys, sorry. So daripada kelamaan, kita mulai ya guys. Jadi yang pertama itu ada dolphin. Ini ada topinya doang sama topinya. Ini tuh aku nggak gabung gitu guys. Itu dolphin ini. Itu semua itu aku punya squishy-nya, nggak ada yang license kalau semua. Next, yang kedua aku punya owl, punya 3. Ini ya palanya tapi yang warna pinknya gitu, palanya owl tapi yang warna pinknya gitu. Ini ya palanya ya guys. Ini yang badannya. Kalau yang ini yang palanya tapi yang warna coklat, kayak oranye ke coklatan gitu guys. Maaf ya guys kalau gelap gitu. Bagian ini kita di sini tuh kayak terlalu jauh, jadi maaf ya guys kalau gelap. Ini squishy teman aku, dia numpang jadi aku buat squishy collection aja ya, apa-apa. Ini yang kayak curl gitu. Next aku ada squishy ini dulu. Ini laku ngotos gitu. Next squishy ini tuh long bread deh guys. Pertama kita long bread dari yang kecil dulu ya guys. Ini yang sedang gitu. Terus ini yang panjangnya. Ini ada lagi ternyata squishy hamitnya, tapi yang kayak lipat gitu, dia nggak selalu. Itu susah banget untuk di squish guys. So segini dulu video dari aku, jangan lupa untuk di like, comment, subscribe. Cara subscribe di channel aku ada tombol merah, terus subscribe ke langganan kayak kalian klik tombol itu sampai warna abu-abu.
kan di sampingnya kalau ada kunci kalau pencet biar tahu video baru dari aku. Dan jangan lupa juga nyalain like-nya, sama jangan lupa untuk di komen ya guys. So ya, bye bye.